Teina teuaei ni kakatoa. Te nano ni mwane. Nairia te nau ni tera o ia te tabomo. Tau baia. Nairia te nau ni tera o ia te tabomo. Aha, baia. Nairia te nau ni tera o ia te tabomo. Ao uara, bon anne naba ae ko na mwane ko a tibwa tia n ongora anne, e a iri ma Teubwa ke. Ao anne bon anaaki irouia kairakin Tamaroa Choir man te abamwakoro ae Arorae. Ao n te tai aei N na tauraoi ngkanne n reitiko ma kabanean mwaurinarine ibukin te tawanou aei. Ti na manga bo nakon te itera meang ma n anganiia kaain te kaawa ae Kumea Choir ma kunaia naba ae Te Koranaio. Ao 21 te miniti imwin te 12, ao n te tawanou aei N na karautaeka moa ibukin tauan kanoan te bong, ngkai e aki tauraoi ana teimatoa n tuai raoiroi ana website ke te tabo are ti kakarika iai tauan kanoan te bong n te tawanou aei. Ma ngaia anne ao N na tauraoi n reitiko ma ara katanoata ni moa man ara katanoata ake a iriaia te anene. Ao teuana ngkanne au katanoata ae akea iriana te anene. Bingo, bingo, bingo. Iai ana bingo Betio Parish ni kaokiri mwin ana toa tinara Nei Maria are bon uotakirakeana nako karawa. E na bo n te bong aei, te Moanibong, 15 n Turai, ao kanuangana aikai. Raun 1 nakon 4, te moa 50, te kona 50, te bwiniman 50, te mwi 50. Te free ticket, te moa 200, te kona 100, te bwiniman 100, te mwi 1000. Boon te beba ti 2 tara. Games, timbakatai 1000 ni boona 2 tara. Te monkey 500 boona 1 tara. Te jackpot, 1045 manna, boona 1 tara, ao te fun, boona 1 tara. Ao a mwaiti riki aika kakamimi. Te tabo, mwengan te Tamnei ae Raoiroi Mwaneaba i Tamakin. Te tai, te akenibo te aoa 3 n te bwakantaai. Te kakaro ma te raun, te aoa 5 n te bwakantaai. Te karaoi, ao anne man Betio Parish. Ao N na tauraoi n reitiko ma ara katanoata n nanokawaki. nakoia mwanena Uaieta Kaipeau ma buum ao natimi. Ko Bebe Tauitiana, buum ao natim. Bataake Tauitiana ma buum ao natimi i Teuabu Nonouti. Kanoan nako ma irekereken tamana ae Tauitiana ao te Koaiti n taabo nako. Ao e na utu buuna ae Takirara Taburimai n taabo nako. Ao raoraon ma ake a kina te tina, mwanera, te kaain aba ao te buu ae Nowi Tauitiana i Nonouti ao Tarawa. Ti a kaotia ma te nanokawaki bwa e a motirawa Nowi Tauitiana n te bong aei, 15 n Aokati, 2022, n te aoa 8 ke moaningabong. Bukin matena e a bon koro aorakina. Ao aio iriana te anene are e a tangiraki, te tia kawakinai te Uea.